Hello kawan-kawan, selamat pagi, good morning teman-teman semua, sahabat Sangalla TV di mana pun Anda berada. Terima kasih berjumpa kembali bersama Nompit dari Plaza Kolonmakale. Ya, hari ini kita siaran langsung dari Plaza Kolonmakale yang dipancarkan secara langsung pada ketinggian empat pohon bambu yang bekerja pada frekuensi UHP 771 MHz. Sekali mengudara, 2-3 hari menghilang. Oke, baik. Hari ini kita sedang menunggu dan menjemput jenazah dari almarhumah Suster Anastasia Sulde yang kemarin sore diberangkatkan dari Yogyakarta menuju ke Makassar dan terus ke kampung halamannya di Bebo, Kecamatan Sangalla Utara, Kabupaten Tana Toraja. Ya, pagi yang cerah ini di Kota Makale yang sangat-sangat indah dan sejuk. Oke, dan hari ini juga kami segenap kru Sangalla TV mengucapkan selamat kepada kawan-kawan semua, keluarga, dan semua yang beragama Muslim yang sejak kemarin dan juga hari ini telah memulai ibadah puasa. Semoga dalam bulan Ramadan ini ibadah puasanya berlangsung dengan baik. Dan kami juga mengucapkan turut berduka cita kepada semua keluarga, sahabat, kawan-kawan, teman sekerja dari Ibu Suster Anastasia Sulde yang ditinggalkan. Semoga diberikan kekuatan iman, ketabahan dalam menghadapi perkara duka cita ini. Ya, kita masih menunggu mobil jenazah dan rombongannya. Kita juga sementara menyaksikan betapa senangnya warga di Makale yang sedang berolahraga menikmati pagi yang indah ini. Ya, luar biasa. Oke, selamat pagi, bosku dari Toraja Utara. Oke, baik, terima kasih Kelvin Yulianto ya, komen pertama yang sangat-sangat menyemangati di pagi hari ini. Oke, Diskon Lambe. Oke, terima kasih Diskon Lambe sudah berbagi sedekah di pagi hari ini. Semoga terus mendapat rezeki yang melimpah. Ya. Mantap sekali suasana di pagi hari ini. Kita bersyukur hidup di negara yang aman, tentram di Indonesia ini ya. Kita masih bisa menikmati pagi yang indah dengan penuh kedamaian. Ya. Marilah kita saling menyayangi satu sama lain supaya tetap tercipta ketentraman, kerukunan. Oke, oke, bosku, semangat, terima kasih. Oh, Salida Tuan, selamat pagi, selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menunaikan. Oke, baik, terima kasih. Ibu Rosalina Tuan yang memberikan penyemangat di pagi hari ini. Oke. Sampialang. Merci, shalom, selamat pagi, Om Pit. Salam sehat. Oke, baik, salam sehat. Oh, oke, Solat Air, selamat pagi, Om Pit. Palu hadir. Oke, terima kasih dari Palu. Selalu hadir. Solata. Om Pit juga sedang berada kantor DPRD. Om Pit sudah tengok-tengok dulu kursinya, ternyata kursinya lari. Lari, guys. Oh, domai, guys. Oke, rupanya jenazahnya sudah berangkat. Sudah ada bunyi-bunyi dari atas, ya, dari Mamulu. Jadi kita akan segera. Pak Paul. Om Pit akan manjat di sini karena di sini bagus kalau view-nya di sini. Mohon maaf kepada anggota dewan yang terhormat, saya naik di sini. Wah, mantap, santai, guys. Wah, wah, apa lagi? Tapi tae' tandai, ya, kita mau tes kata jemput enak. Karena banyak sekali itu biasa jenazah dari Makassar, jadi biasa kita salah-salah jemput kalau kita tidak tahu mobil mana yang bawa. Oke, siapa mereka? Tae' tandai te, guys. Oke, Septa Daniel, terima kasih berkahnya. Pagi ini sudah dibagi-bagi. Oke. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum di Toraja. Oke, baik. Tae' tandai, ya, siapa mereka ya? Oke, bisa kah keluarga yang lagi mantau kasih informasi mobil jenazah apa yang bawa supaya kita tidak salah jemput. Kita takutnya kalau kita lari ke Rantepao ini. Weh, anjingnya luar biasa. Yang bawa juga luar biasa cantik. Weh. Bisa kasih informasi kah? Jangan sampai kita salah jemput. Mobil apa yang bawa? Siapa tahu ada keluarga yang tahu mobil jenazah apa yang bawa. Istrinya Bapak dosen di Serang. Oke, Septa Daniel. Oh iya, iya. Iya, suaminya ini Pak Edi Karulu ya. Ya, dosen kita bersama dulu di ATS. Ya. Siapa kita, guys? Siapa kayak tadi? Oke, teman-temannya yang lagi bekerja di rumah sakit Pale Surako, segera merapat. Jangan lupa kirim bintang-bintang. Oke, mobil ambulans Kristelina. Sampai kita salah jemput ini. Takutnya kalau kita lari ke Rantepao ini. Nah, kita ikuti terus. Oke, kita sampai di bahwa masih rombongan. Oke guys, kita akan menyusul. Ya, masih banyak ini rombongan yang menjemput ini. Sekali keluarga. Oke, Rosalina Tony Tumi. Oke, baik, terima kasih. Oke, say hello, please. Oke. Cut Chat Image. Say hello. How are you, my friend? Cut Chat Image. Oke, now we, oke, guys, kita turun. Iya. Perak-perak turun. Hati-hati nanti. Oke, kita ke Rongkopau. Oke, we ready to go. Oi, Kadi. Kadi, Kadi. Kadi, Kadi, Kadi. Oh, Kadi. Ronno kule dong, ronno kule dong. Oke, baik. Tira mo te Kadi male, te ona pa'di kule. Te ona pa'di kule boti. Baik, bisa dah, ada pertama nasang bantu, datang misa kasih tahu. Oke, Hana Tande turut berduka cita. Bisa Jen, James. Mel Malisa Nola. Udah, pakai deh. Karangan bunga dari Lembaga Sertifikasi Profesi PT Vale Indonesia. Ini Mama Nopri. Iya, iya, to kita rampo pada kabang mo inan tanai ma'dokko. Iya, pada kabang mo inan batu bisa dinai ma'dokko. Belok, belok. Pas dulu. Yang ini, ya. Ditaruh di atas petinya. Ada barang di kamar di sana. Iya, Pak, terima kasih itu yang bisa siap di lima dokter. Pamaloloi mati. Oh, misur punya mi. Pada, kalau dulu. Ya. Ini kunda misa. Oh. Iya, iya, dapat. Luruskan sudah. Iyo, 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 kami, kono. Oh, misur kunyo misa. Misur kunyo, sarkana. Ya. Oh. Dapat ku mah lepas dulu. Kono, kono, penganti. Dapat. Den tampakan dio. Dipamale pala. Oh. Oh. Iya, iya, iya. Iya. Tabe' le. Oh, tabe'. Tabe' ko. Lupa. Ada pesan kami mati dulu. Balimpong de, balimpong de. Pada di sini. Oh, patorone dolo. Oh, sorong-sorong lima. Oh, lima, lima. Ala ini tu bungkusna dolo, plastikna. Lima. Tabe'. Oh. Ele ka, nambai la alai bang mai te bungkus kargona. Te. Pada namanya jalan. Kean. Jadi itu na tenang nama yolo dolo sih. Apa ya? Susi mita apa? Dapat mana di? Biar, biar, biar kisi dite. Doppa, doppa namanya dipemeloi. Doppa, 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 doppa. Doppa nala dipemeloi siapa ya? Bang, mati dolo. Tabe' dolo, tabe', tabe', tabe'. Tabe', tabe', tabe'. Kasih naik di situ mama dulu. Kasih naik mama dulu. Kasih naik di sini mama dulu. Iya, iya, iya. Ipan deh. Geser dulu, naik mama dulu. Kasih duduk di bagus di situ dulu. Kasih naik, kasih naik dulu. Kasih naik dulu, kasih naik dulu. Kasih masuk dulu, kasih masuk. Kasih naik di atas. Ini di atas, karena tidak bisa itu nanti jatuh nanti. Sorongi, sorongi. Kasih naik Erwin. Kasih naik mama dulu, kasih naik. Kasih naik dulu mama. Naik, Oma. Sini, sini, nak. Sana, sana, minum air. Pela-pela. Tenang mo ya. Kasih duduk. Om Fit, Om Fit. Halo. Halo, bagaimana? Nah, kareba. Kareba melo. Iya, seperti biasa. Oke. Bunga dari DPD PPNI Kabupaten Luwu Timur, Mulis Katili, Skep, Sekolah YPS. Dan juga Jalan dulu sini, masuk. Iya, jalan sini. Nggak ada di dalam sini. Nggak ada. Halo. Halo. Mara kopi misan do. Oh, iru' kopi. Mara tu kopi misan, kopi la'suk ke. Meri, Meri, Meri. Kopi ini. Kopi la'suk. Oke, ya. Oke, ayo mo. Ya. Eli Ernawati, Cita, Mary Barling, Nita, Risman Yusuf, penyebab meninggalnya gimana? Ya, sakit. Saya kurang tahu sakit apa ya. Gue Om Pit. Ya. Merawat di rumah sakit. Apa tu? Sama nih kadi, ya. Oh, berkadingku. Oh, oke. Ada kadi. Ada kadi. Ada kadi, perkenalkan. Kadi. Oi, kadi. Oh, sama niku. Apa? Bapak. Oh, matumba mi am kadi. Kadi ni, natampe ma. Natampe ani na Om Pito. Kenapa tampe ma ani na? Sidi' mora ki susi te'e. Alingkas te'e. Di mana-mana ada Om Kadi le, nakua lan Pak Komen, di mana ada Om Pit, di situ ada Om Kadi. Aduh. Iya, mira to dalam live to, oh, Om Pit. Anti mo ya dalam live. Iko apa iya. Iko ma di mana live? Iyo. Asisten nam lomo ko. Lomo ko. Jalan apa? Lomo ko mo ma. Ma'kada-kada kole. Ma'kada-kada kole. Ma'kada kole. Oke, baik. Kirim bintangnya le. Supaya oke, baik, Kadi. Menggantikan baca-baca komen le. Om Pito dulu, Kadi. Om Pito minum kopi dulu, Kadi. Ditiro ri tau lan, ditiro ri. Ditiro ri, oh. Ya, lomo ko, yo. Ma'kada-kada kole. Halo. Ada uangnya, Mak. Ada uangnya, Mak. Ada uangnya, Mak. Mantap, mantap. Weh, Adi. Komen ya, Di. Iya, baca-baca komen. Ah, ini sih. Iya, iya. Sudah siang. Oh. Iya, ma'kada-kada ko. Menani ko dolo, ma. Oh, Bapak, itu. Oh. Oh. Bapak, Bapak. Sampai tama. Damu teka ni. Halo, Aldi. Aldi. Andi, Andi. Andi. Bunganna. Umba bunga, umba bunga. Umba bunga. Iyo, bicara ko kadi dolo. Umba cewekmu. Umba cewekmu. Ini kopi pira? Ada pil apa tuh? Ini iki apa? Oh, bame ku tes sih. Halo, Kadi. Halo. Kadi, Adi. Wah. Sila maki saunan tadi? Iya. Tadi. Wih. Halo, Dewa. Halo. Di jalan kita. Iya. Ah, Nenare. Papa Dita. Dadah. Dadah, Kadi. Ma' kita di. Nomorna. Napasalai Bang Andi. Mama di. Guys. Mama Andi. Ibu Ardi. Mari sa udah apa, Adi? Di ko ah. Yo, palang, yo. Mama, mama. Yo, palang, yo, Pak. Yo, palang, yo, Pak, yo. Beda. Ya. Baca-baca komen, Adi. Oh, mau minum kopi dulu. Oke, terima kasih Kadi sudah mengganti kita sebentar. Ya. Jadi maaf tadi kita diganti oleh host Kadi. Karena Om Pi sementara ngopi, Om Kadi bisa menggantikan kita. Jadi sebagai host, host magang. Ya. Jadi Kadi, ya. Sakit ya. Kasihan jauh di kampungnya. Iya. Oke, dia Dafa selalu berpikir ya di kampungnya. Di Bebo, Kecamatan Sangalla Utara. Oke, spill dulu orang dari Tombang. Oke, Yohanes Anggo. Orang Tombang. Nah, ini orang Bebo. Salam sama Pak Lukas dari Bontang. Pak Lukas tuh. Pak Lukas. Oke. Dari Bang Deka. Oke, Rista Nicolton. Oke, susi daging ini mana pertama kan tina malau kira-kira, iya. Oke, bagaimana, Pak? Mantap, mantap. Mantap. Ada tadi jalan sama Kadi. Oke, ya. Oke. Oke, kepada Pak Rektor Atma Jaya University. Rekan Toraja. Oke, Rekan Toraja. Rektor. Oke, mantap. Ya, datang bawa Kak Ade. Antar Ade Anastasia Sule dari Makassar ke Toraja, ke kampung Bebo, kampung tercinta Bebo. Yang pakai jaket hitam, kacamata. Yang pakai jaket hitam, kacamata. Anu, iya, majelis tolong. Salam sama Pak Rektor. Oke, Yohanes Anggo, ya. Salam sama Pak Rektor. Siap. Oke, siap Pak Anggo. Ya. Oke, oke, dalam sama Pak Fredri. Oke. Sama Fredri. Oke, salam sama Fredri. Oke, Pak Fredri. Iya, semua pakai bahasa Mandarin. Itu kan sampai level 6 itu. Di Cina sudah level 4, balik. Tae' mupura kopimu, Adi? Adi? Tae' mupura kopimu? Kopi? Mangkamo? Kaddi. Malo-malo kaddi, pintu sedekah kaddi, yo. Nanti sedekahnya kaddi, nah. Pintu sedekah kaddi. 08. 52. 99. Kira-kira aku pernah dari tamu tuh. Iya. Pura itu kan aku kasih. Sama lah TV, mantap. Mantap. Oke, besar kita tombol tuh. Ini tuh, pasti banyak orang Tombang di dalam. Iya, satu-satu itu tombol. Tae' orang Tombangnya nadaka. Kelompok Tombang hadir. Sian do ono, anu, sian do Naura lantu, sian do Jen, sian do pasti. Oke. Nah, ini di sini. Ini wartawannya Tombang tahun 19-an. Tahun Suara Pembaharuan. Suara Pembaharuan. Anu dulu masih Tombang Pos, le. Iya. Apa reka? Suara Pembaharuan. Tombang Pos. Suara Pembaharuan, ya. Oh, sekarang baru Tombang Pos, le. Tombang Pos sekarang. Iya, sekarang baru Tombang Pos. Iya, masih zamannya koran. Masih zaman koran dulu kami, kasih. Nanti doe, na bagian liputan Tante Desi, bagian pencari fakta Tante Ida. Oh. Kami bagian kritik. Oh. Iya. Salam sama Berfiri. Salam sama apa? Iya. Belum ada kameramen dulu. Salam sama Yosi. Salam balik. Oke. Oke, Rosalina Tuan. Oke, Ilham. Kirina turut duka cita dari Tegal. Semoga keluarga yang ditinggalkan tabah. Amin. Oke, terima kasih. Iya. Pak Rustam ini yang dari Wandula. Ini yang neneknya, kakeknya. Iya, Pak Rustam. Pak Rustam dari Wasuponda Wandula. Wasuponda Wandula. Dola kan dulu tak. Iya. Ampor, iya. Dia to ampo. To mate. To mate. Iya. Nenek, maketo nenek, nenek muda. Iya, salam lako to Tombak, khususnya Pak RT. Oh, Pak RT, selamat hari Mary, Pak Rampa. Oke. Nah. Oke, Abang Mangayur. Maka resoti kadi dia te. Oke, Ida, daerah mana ini? Daerah Tana Toraja. Daerah Toraja. Sulawesi Selatan, Indonesia. Nah, ini masih Indonesia ya. Toraja masih Indonesia. Nah. Ya. Selamat malam di kita selamat. Aku ada pergi ke ya? TV kabel Sangalla, oke. Oke, baik ya. Semoga eksis di udara. Oke, sekali di udara, 2-3 hari menghilang. Mantap. Oke, baik ya. Stanis, Stanis Feriansa, daerah mana, Win? Di daerah Bebo. Ini daerah Bebo. Bebo, Sangalla Utara. Martinus Sulapa, duka cita, ya. Ini pembagian sarapan. Ya, kita sarapan dulu baru makan. Ya, kita sarapan dulu baru makan. Pembagian sarapan. Ya. Oke. Tante, itu anak-anak. Kok ambil. Kakak. Sayang. Saya minum puasa, iya, ya. Ya, kebetulan kita semua rata-rata di sini agama Kristen, jadi banyak juga sih yang keluarga yang Muslim yang berpuasa. Lagi kita kita nengkuk masalah nasang. Dara buku kita nengkuk patondokan. Kurang tolak teminang. Oke, guys. Halo. Inde kita nampak naponoi lolongan wai mata. Balanna tatandai masalah nasang. Keluarga dari Bebo. Nah, sini, sini. Kumua sitodong tampo batingki, sikadende te Marioti rampo lako kaleki masalah nasang. Apa ko susimo buaraka la dipatumba, tendika la diapa, tang la naanga' ra penanta, apa ko Pong Matua mo tu ma'kada misa lako kaleta masalah nasang, la'bi lako keluarga. Batang lembang inde kamasussan. Namo pale lako kita sola nasang, kita ta toro raka pasangattu ta tana te pira-pira lenteranna la tapogau' lan te mala'bi' totemo. Ma'pempissanna la napokadangki keluarga umba susi silsilana ba'tu usahanna keluarga. Tanduk narawat gulu Mangkasa, gulu Jogja. Usahanna mintu' masalah nasang prosesna jomai Jogja, se rampo tama te tarampak tongkonan, la naparampo nde'ku ba'tu kakangku papana Priska Dako, na ma'penduanna la den tu sambayang singkat dolo jomai majelis gereja. Kalana tontong moi raka talan kamasussanna temmeki lolong wai mata, tontong bangki la ma'passare la mangando la mangando Puang Matua. Oke, Hendy Tator Dekorasi. Jadi pai la susi moto pebungka kada di pokada jo mai kami, na bolana ko la susi bang moto tu attu siula bangki tu mai allo, ko laki tatengka mo lako acara ma'pempissan ya matu sambuku duang buku kada jo mai keluarga di Sorong. Kita dengarkan. Sepatah kata dari keluarga. Selamat pagi semuanya. Ma'kurre sumanga'kanni lako mintu' keluarga. Meskipun dalam keadaan duka yang paling dalam yang sedang dialami keluarga, tetapi ketika kami datang ke sini, terhibur karena buda-buda siaki tu rampo menyatakan rasa prihatin, rasa duka karena kita ditinggalkan Mama Nopri atau Anastasia Sulle. Ta tandai nasang mo sola nasang kumua iate Mama Nopri, iatonna malapu'pa ma'jama jo tim kesehatanna Ingko. Ingko zaman dulu. Dikuamo PT Pale. Apa karena masaki, male mindaka kamalapuran, male ma'pedampi. Apa tallu tu anakna, da'dua massikola pa io Jogja. Iamoto na lu lako Jogja, nakua nasikandappi anakna. Na anakna male nurusi ke malioi ma'pedampi. Na tatandai sola nasang kumua masaimo ia polena masaki. Masaimo masaki. Jadi dipa'peparessan dio Jakarta, sia umba sia menni male anakna male solanni, dakaranni kamalapuran. Apa susimoto kumua kuasanna Puang Matua tu nanyatakan dan tengah-tengah keluarga, tidak mungkin kita tolak. Dan saya kira itulah yang terbaik. Mohon maaf, bahasangku ma'pasikalembo apa. Ya, tapi saya kira semua bisa dimengerti karena anak-anak dari almarhumah juga ini pasti sulit kalau saya berbahasa Toraja secara penuh. Ya, karena itu harus campur baur. Ianna kita Toraya, Ianna den apa dipogau', ba'tu den apa dadi lan katuoanta, pasti mekutana-tanaki', matumbari na susira to. Na taissan sola nasang kumua iate anakta, siulu'ta, atau sangbaineta, sekitar bulan 6 atau bulan 7 yang lalu, namale tu kakanna, tu tasangai Rompon tonna inde pa mai. Tapi karena anaknamo dikua Papa Weli. Apa kapenombanna Papa Weli, ke tae' kusala Pantekosta, tae' namemungkinkan untuk pasikumpul pa keluarga dalam waktu yang agak lama. Karena kumua nang aturannamo ia. Jadi tae' namungkin la tapatorro pa. Jadi tahormati tu pilihanna. Iamoto na nang diomo banua tu indo' inde, Nenek Nita, na male, apa dikua ko, kapekalukanna ia, tae' namungkin la dipasibaa indo'na. Iamoto na langsung dilo dikaburu'. Tonna ta'de penaanna. Mama Nopri noki' sura'. Ya, mungkin ia parallu taissan sola nasang te. Noki' sura' lako anakna. Torro den sia, lan sia HP tu pangoki'na. Nakua, ianna den apa-apa, kupasingkat bangmo. Nakua, ianna den apa-apa, ba'tu rondonni sakingku, sipolo solanna lako rumah sakit, madoi'komo solanna lako rumah sakit. Milompa pedampianna. Apa la ditandai bangraka na rampo tu tang diporainna, tang dilambena, petambana Puang, passambayang bangmo dio rumah sakit. Miantarna' ma'sule langngan kampung. Passambayang bangmo dio rumah sakit, miantarna' sule langngan kampung. Iangku sule langngan kampung, kaburu'na', patamana' Patani, susi Om, susi saba' naoki' lako anakna, nakua susi Om Papa Weli. Kakanna ri apa anakna tu naokiran tu sura'. Jadi nakua, kaburu'na', patamana' Patani, susi Om Papa Weli. Iamoto, ianna ditangnga' sola nasang, kumua berarti iate Mama Nopri nang nakamali' ia, nang den dukamo ia tanda-tandana kumua nang la morai ia sibaa to matua, indo'ta Ne' Nita. Susi duka bangsia to, na tatandai sola nasang kumua bulan misa' apa ia yang lalu tala lo kaburu' tu indo'ta Ne' Nita, apa kamali' ia anakna. La morai ia sibaa anakna, iamoto na passabaran bittikiri, naurungan ako nakampai ia. Jadi, kombai la susimo battuananna to tu apa yang terjadi pada lan tangnga-tangngata mintu' to ma'rapu allo iate. Jadi, iamoto naurus ia anakna ia lu Jogja, na rampo jo Mangkasa', pesawat te mai Jogja, rampo jo Makassar sanga mai bongi. Tae'mora na dibalako banua. Tae'mora na dibalako keluarga. Diikuti bangmo tu permintaanna. Sirampun bangmokanni keluarga KKSS. Kerukunan keluarga Salu Sangalla. Tatandaimo sola nasang kumua a'pa' kampung. Lampio, Bebo, Tongko Balik. Sirampunmokanni jo, yang kurekenni te, mbai la'bi budapa ia, mbai sekitar 200 tau. Apa karena sementara ri, jadi bendan bangki' ia to dipalakumanna tu inanna ia to lalan lan mai bandara, na den ma'rampun jo, na den massambayang. Dong bongi-bongi dipatama beritanna keluarga KKSS. Kumua matemo tu panakangki siunoki io Jogja, Mama Nopri atau Anastasia Sule. Mohon keluarga KKSS yang di Makassar mendukungnya dengan doa supaya seluruh proses diantar dari Jogja sampai ke Tana Toraja, bahkan sampai penguburannya itu berjalan sangat lancar dan terhormat. Begitu dimasukkan berita lan WA, situru'-turu' bangmo mintu' anggota KKSS io Mangkasa menyatakan turut berduka cita. Tang dipuramo dibasa, tarru' budamo. Ia nasang mato yang memberikan kekuatan. Ia boto pukara nina kumua meskipun kita dalam keadaan duka, tetapi tontongki' siangkaran, tontongki' sihibur, apa? Oh, tontong sidikkanan. Tontongki' sidikkanan. Akhirnya semua bisa dijalani dengan baik. Akhirnya bisa sampai di tempat ini pagi ini dengan sangat baik tanpa kekurangan suatu apa pun. Mungkin ne susi moto tu bisa kiparampo lako kita massola nasang. Tatandai kumua susi pole to begitu panjang, begitu masussanna perjuanganna te Mama Nopri male ndaka' kamalapuran. Apa ko susi moto, apa tu nabengki Puang Matua, iamo la'bi melona. Satu hal yang paling menarik dan paling menghibur, begitu rampokanni, mentamakanni lo' mai Salubarani, mulai do mai Mengkendek, begitu banyak to manguranta, anak-anak muda, ma'motor, male jempukanni. Itu juga suatu penghiburan yang luar biasa, khususnya kepada Papa Nopri, Wino, dan Cindy. Tallu tu anak-anak te to membokong. Dan nakua to matua, muina langka masussan, justru lammo ia kamasussan dinanai sitandanno sule. Kumua ia pole keluargata to, ia sia keluargata to. Karena itu saya minta kepada Bapak Nopri agak ke sini. Bapak Nopri mungkin ada di atas rumah. Turun dulu sebentar, kita sama-sama di sini. Nopri, Rino, dan Cindy. Mohon turun ke sini. Ya, saba' yakinna' aku duka jomira Pare-Pare sangmai bongi, mengkalodo mai oto, mane sitandan. Pole ante iamo Nopri, kusanga bang aku bai-baine to dikua Nopri. Ternyata seorang pemuda yang sangat ganteng. Nah, ini Bapak Nopri. Ya. Kemudian, ini Nopri sangat gagah dan harapan pelanjut generasi orang Bebo. Ini Wino yang kedua. Dan ini Cindy. Jadi, mereka berdua masih kuliah di Jogja. Ianna Nopri mulai mo ma'jama, tapi tepa masai ma'jama. Mane sangtaun la'bi. Ya. Jadi mungkin itu yang kami bisa sampaikan. Dan saya perlukan juga karena pasti tidak dikenal. Mana Erwin, adakah? Erwin, Chandra, Cindy, apa, Chelsea, yang anak muda perlu diperkenalkan. Sanganna bangri ditandai, nah, ternyata tae' ditandai tau. Mana? Mana? Ada Chelsea, ada Chandra, ada Erwin, Kakak Erwin, ya, di sini Kakak Erwin. Wah, ini harapan masa depan orang-orang Bebo. Ternyata yang dikenal orang Bebo itu tidak teratur bentuk mukanya seperti nenek ini. Tapi ternyata kalian ini gagah-gagah semua. Jadi sudah berubah. Ya. Ya, Natalia, mana Natalia? Ke sini juga. Iya. Supaya bisa dikenal semua. Oh ya, yang ada pasangannya, ya boleh. Pasangan sudah pasangan pasti, pasangan baru calon juga boleh. Ya. Karena itu akan didukung dengan doa. Iya. Mama, Mama Batara ini. Oh, lain. Nah, ini Natalia. Ini asalnya dari mana? Sumbernya? Mama Nita. Nah, jadi supaya tatandai sola nasang, aslinya pole Mama Nita te, sola te. Ya, jadi Erwin sama Nata sama Mama siapa lagi satu? Oh, ya, ya. Ternyata Erwin sudah punya nyonya yang tetap. Mohon turun Mama Batara. Ya. Karena sudah satu dengan Erwin. Supaya kita kenal. Oh, sudah, sudah. Iya. Bapak Lipi, ya. Mohon ke sini. Ya. Ya, agak cepat, agak cepat. Ya, minta tolong supaya, apa, memang kita dalam keadaan duka, tetapi kita sambil mengenal satu sama lain dengan seluruh rumpun keluarga. Ya, jadi mudah-mudahan mukanya bisa diingat, di mana saja ketemu, kalau tidak dikenal berteriak saja. Ya, terutama saya kira orang paling tidak sulit dikenal, Bapak Rektor yang sana, orang paling susah tingginya. Iya, jadi dia pendek. Jadi gampang dikenal. Kalau ketemu berteriak saja, "Oh, ini pasangannya Erwin, ini pasangannya Nata. Nah, ini hasilnya Mama Nita." Berapa hasilnya Mama Nita? Tidak anak kandungnya. Empat. Ya. Nah, satu siapa itu? Oh, Maria, ya. Jadi satu anaknya Mama Nita, yang pertama, Yang pertama Nita. Yang pertama Nita sendiri, ya, Mama Andi, mana Nita? Tidak hadir. Oh, belum hadir, ya. Nah, terus, ya, yang kedua Erni, oh, ada di Timika sekarang, ya. Mama Keren, ya. Terus, ya, ketiga Erwin, keempat Nata, kelima Maria. Nah, masih ada yang hadir tapi tidak diperkenalkan ponakannya. Kamu punya ponakan si Jelsi, kan? Tidak. Oh, sepupu. Oh, iya, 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 sorry. Sepupu. Oh, te narampo le, male, jama le. Chandra, kalau tidak salah ada Chandra tadi malam. Te duka narampo. Oh, iya. Iya. Jadi, untuk kita tahu bersama, Mama Jelsi sementara duka pengobatan dio Mangkasa. Lalu nakua, jadi dia berteman dengan tabung oksigen, dipasiraka bang, dipasikampa bang tabung oksigen. Ianna sesak napas, ia male naraka to na, supaya pernapasannya bisa teratur dengan baik. Dan dengan hadirnya mereka di sini, kepada majelis atau mungkin lebih tepatnya rumpun keluarga, kami serahkan orang tua, anak atau saudara kami untuk bisa dilayani dengan sebaik mungkin. Sekali lagi, dari lubuk hati yang terdalam, kami seluruh rumpun keluarga yang datang dari tempat yang di luar dari Bebo, dengan penuh harapan kami serahkan kepada seluruh rumpun keluarga yang ada di kampung di Bebo ini untuk bisa melanjutkan mengupacarakan Mama Nopri bersama dengan Nenek Nita dengan sebaik-baiknya. Ya, cukup, cukup. Ya. Ya, dan yang terakhir saya menyampaikan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada kita semua, lako kita mintu' sola nasang, mintu' rumpun keluarga. Nah, bahwa dengan hadirnya kita semua, dengan doa-doa kita semua, maka mudah-mudahan rencana selanjutnya, pelaksanaan selanjutnya untuk penguburan Mama Nopri bersama dengan Nenek Nita bisa kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Sekali lagi, bahwa kami yang datang ada cukup lengkap dari berbagai tempat, ya, dari keluarga Bapak Nopri sendiri, dari kita khususnya orang Bebo, dari Bapak Jelsi, ya, dan dari berbagai tempat yang sudah hadir memberikan kita satu dalam doa. Dan kita yakini Tuhan akan selalu menyertai kita. Sekian, terima kasih. Yo, susimo tu sangbuku kada batu penjelasan lako kita sola nasang, umba susi usahana keluarga massola nasangi, randuk dio mai tama kalena te siulu' batu indo' pusaki, ma'posanga-sanga sia lako natambainna Puang Matua langngan olo mala'bi'na. Kurre sumanga' lako Bapakna Priska. Ta tumingka lako sitaro'na iamotu penyerahan pelayanan. Na susimoto lako gereja, organisasi, kemudian na susi te, yaitu pelayanan sitaro'na. Na laki denna tu dio mai gereja POUK Soloako, nasarakanni tu pelayanan sitaro'na lako Mama Majelis Gereja Jemaat Pniel Depok. Inde Depok. Kisorongan aku. Selamat pagi dan salam sejahtera buat kita semua. Perkenankan, saya mewakili Majelis Jemaat Port Sorako beserta Jemaat Port Sorako akan menyerahkan surat penyerahan pelayanan kepada Majelis Gereja Toraja Jemaat Pniel Bebo, Kelurahan Bebo, Kecamatan Sangalla Utara, Tana Toraja. Yang bertanda tangan di bawah ini, Badan Pekerja Majelis Jemaat Gereja Port Sorako menerangkan bahwa nama yang tersebut di bawah ini adalah benar anggota Jemaat Gereja Port Sorako yang telah meninggal dunia. Dengan hormat saya menyebut namanya almarhum Ibu Anastasia Sule. Tempat tanggal lahir Sangalla, 6 November 1972. Tempat dan tanggal meninggal Yogyakarta, 10 Maret 2024. Jenis kelamin perempuan, beralamat Jalan Ebony Raya A1, nomor 6, Perumahan Villa Danau Matano, Kecamatan Mua, Kabupaten Luwu Timur. Dengan duka cita yang mendalam, kami menyerahkan pelayanan penghiburan dan pemakaman almarhum Ibu Anastasia Sule kepada Majelis Gereja Toraja Jemaat Pniel Bebo, Kelurahan Bebo, Kecamatan Sangalla Utara, Toraja. Demikian surat keterangan ini dibuat dengan benar untuk digunakan sebagai bukti perlunya. Atas pelayanan yang diberikan, kami mengucapkan terima kasih, Tuhan memberkati. Sorowako, 11 Maret 2024. Teriring salam dan doa kami, Badan Pekerja Majelis Gereja Port Sorako, Ketua Umum Pendeta Sela Werini Kadang, S.Th., Sekretaris Umum Bapak Peter Kape Parangan. Kepada pimpinan majelis, pelayanan, penyerahan pelayanan kepada majelis gereja yang setempat di sini. Shalom, selamat pagi bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana yang telah dibaca dan kita dengarkan bersama, terkait di pelayanan untuk almarhumah, dengan hormat kami sebut nama Ibu Nels Anastasia Sule, dan beberapa sarjana kesehatan masyarakat, dan juga keluarga yang berduka. Telah menyerahkan pelayanan selanjutnya kepada Majelis Gereja Jemaat Pniel Bebo, Klasis Sangalla, maka atas nama Majelis Gereja Jemaat Pniel Bebo dan juga pengurus MG serta seluruh anggota jemaat Niel Debo. Kami dengan penuh kasih dan damai sejahtera dan penuh tanggung jawab, kami menerima kiranya dukungan dari semua pihak, dari keluarga, dari masyarakat, dan tidak menutup kemungkinan dari majelis atau pimpinan gereja. Hope, singkatnya SJKP Sorako, kami membutuhkan dukungan untuk kerja sama dalam pelayanan selanjutnya jika dibutuhkan. Tidak menutup kemungkinan, karena biasanya kalau pelayanan itu sangat, sangat dibutuhkan partisipasi dari keluarga. Biasa kita dalam melayani, justru keluarga sibuk dengan urusannya, supaya pelayanan itu bisa dilaksanakan sebaik-baiknya, maka kami harapkan partisipasi dari kita semua. Mungkin ini yang kami sampaikan. Satu hal yang perlu saya sampaikan pada pagi hari ini kepada kita semua, khususnya kepada keluarga, bahwa Ibu Pendeta yang melayani di JHAP Niel Debo tidak sempat hadir berhubung karena kemarin sore masuk di rumah sakit atau dirawat di Rumah Sakit Fatima Manado. Karena itu kami mohon maaf sekiranya kita harapkan tetapi tidak hadir. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Ya, terus maaf. Khususnya betul pengalaman pelayanan sikabuna, si betul nanti aluk nanti bapak nanti mau ikut waktu suruh bapak kabor masalah masa. Nalako majelis dan nah, kita punya pertemuan keluarga nanti ketemu. Tabe', tabe', tabe'. Tabe', tabe'. Pala ina pa. Sia kita sola nasang, tontongki la ma'passare, la ma'patuku, la ma'lawan Puang Matua, la kita la tontong tapiro-piro tu pa'kaboro'na, pa'kamasena tu napapayan lako kaleta. Na dao jomai la tapana'ta te istirahat, la tabalang kapassambayangan dolo, ta kurre sumanga'i, ta sia tamangando langan olona Puang Matua, mintu-mintuna sitarru'na pa te katuoan ba'tu proses lan te rencana katongkonan la tapogaukan lan te lino. Na iamoto la kisorong lako Bapak Majelis, salah satunya yang lambangki lan kapassambayang. Iya, di luar bang mau kami dulu. Indan kami dulu sambayang. Indan. Oke, Meke Peter, terima kasih Meke Peter. Sudah berbagi sedekah. Na iatu la passambayangangki, mangka mo den nasipatui, iamotu Ibu Iin Manggau, sarjana teologi. Rini Rino, RLT, Rate, apa? Ya, susimo. Disipatui mani na paden sakalanganna, to kamu bang masalah bersih. Crispina MB Rip, terima kasih dari Kristina, dari Melda, dari Rini, dari Meike Peter. Ya, kami ralat, ternyata sudah mengurus yang lebih penting. Pun sudah disampaikan bahwa masih ada kegiatan yang mendesak di luar kota. Sebelum pimpin kita dalam saya menyampaikan pelayanan sebagaimana yang diserahkan tadi, bahwa sudah disepakati oleh keluarga, bersama dengan keluarga, bahwa sebentar jam 5 waktu Indonesia Depok akan diadakan ibadah penguburan yang akan jam 5 sebentar sore akan diadakan ibadah penguburan. Ada ibadah penguburan sebentar sore malam. Jam 5 le. Sore atau jam 5 malam. Sebelumnya itu, begini, jam 2 ada juga pelayanan penghiburan kepada keluarga Mama Prenti di Kandapin Serepok yang sekitar jam 2. Nah, itu yang menjadi informasi kepada kita semua. Mohon diperhatikan. Tabe' ta sangkutupan lan pangando, lan tarima tu lana pangatoto'na batang kaleta, ta massambayang situru' kabiasanta, ta massambayang. Kikambaroikomi, o Puang Matua, Puang Kapenombanki lan kadatuan suruga, lan Puang Yesu, Puang Pelabak kasalangki. Belanna inang kikanassa sola nasang kumua kamu tu unnato'i tu katuoangki, la tuoki, la mateki, inang taummikan. Melambi' totemo, o Puang, tang sakkalangan penei kurre sumanga' kolean poraya kipakendek mati olo mala'bi'mi. Lolongan uai mata. Apa kikurre sumanga' te mai pa'tunduammi tu tontong mipapayan lako keluarga. Randuk dio mai Jogja sae lako Mangkasa', dio mai Mangkasa' sae tama te inan iate. Kumua iatu pa'tunduammi tu tuan mipapayan lako keluarga. Sae lako ma'din rampo mana'pa lan te tarampak tongkonan. Mintu'na to, Puang, kamu la torro passakke lako mintu' to unnala katahanan lan te kasanginaan sidikkanan sia sipamatoto'. Anna tontong untiro malesoi tu poleanna lan lu katuoanna lan te kulla' ditingayo lako. Kipangandoan te mai mintu' keluarga lako te mai pia biung sia to balu, na kamu la tontong pamatoto'i umpassakkei te mai mintu' rencana ma'iringanna untingayo te mai a'gan masussa. Anna tontong ma'patongan sia parannu mati olo mala'bi'mi untingayoi tu iannato. Mintu'kan sola nasang tu ma'dioren lan te attu totemo, o Puang. Mitandai tu ma'rupa-rupa pergumulan dadi lan katuoangki, sisolangkan sitarru'na, anna iate mai katuoangki tontong kisoyanan situru' lalan kuasammi. Ten dukamoto, o Puang, te mai pelayanan la kisoyanan dak karen adioren Na iate pa'kamayan iate kuasammi. Duka te mai kande silasa tu napasakka keluarga, o Puang, mina lan a'gan masussa. Kimane untarimai, o Puang, tontongkomi umpassakkekan sola nasang, la untarimai, na ullendu'i mintu'na to la kitarima matoto'. Tontong parannu mati' olo mala'bi'mi. Passakke tu mintu' lima sia tangnga umposara'i, na tontong duka natiro malese to mipoleanna lan lu katuoanna. Susi duka to lako to mintu' to kakurangan, na kamu duka papayanni ullendu'i carami, na tau iato mai la nasa'ding duka te mai pa'passakke lu jomai kalemi. Iamote tu pangandoki Puang, lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, ki massambayang mati' olo mala'bi'mi. Amin. Oke, amin. Terima kasih ya, terima kasih kawan-kawan yang sudah Ya, kurre sumanga' lako Bapak Majelis. Ucapan-ucapan belasungkawa, ucapan duka, turut berduka cita. Kasitamuan lan te melambi' totemo. Lako kita sola nasang kita lepa to kumua mintu' pa'inaan kalua'ta, kurre sumanga' kipole paraya. Kumua pa napomatuan pabalai lako kalemi simisa-misa, tatontong sipakaboro' massola nasang. Iatu mai aku kukua denni mani buangan kadangku ba'tu tang mennalalainan lan lu batu bantang massola nasang, pagandi'na, na Puang Matua mora Itu dari Jogja. Kemudian makin di Makassar, baru terus ke kampung di Bebo, Tana Toraja. Sangalla' ya, Mary Angel, terima kasih. Ya, terima kasih semuanya. Rini Arinol, Yunita Sanda, turut berduka cita ya, Rose Sasa Sisi, oke. Asrianti Kadang, terima kasih. Norma Kano, Francisca, ya, banyak sekali. Mercy David, Neti, Mercy David, terima kasih bintangnya. Citum Sweet, Rina Yanti, Afrida Musa, Nemes. Ya, banyak sekali teman-teman yang sudah mengucapkan ungkapan duka cita. Fotografer yang Nah, sekarang kita mau sarapan dulu baru makan. Ya, mohon maaf ya teman-teman kita, saudara kita yang muslim. Ya, mohon maaf kami di sini mau makan ya, jadi mohon maaf. Ya, ini kita lagi mau makan ini. Nah, makan dulu, makan di. Kantung bilangan lagi baru makan. Mau Alia. Mau Alia. Menurut Om Pitu artis. Bidadari. Bilang ko dada, bilang ko dada. Adik, adik. Eh, adik. Iya. Adik, eh. Kamu kan di ono, saya mau minum, saya mau miru kita dia ada artis semua. Oke. Dia mau kan dia. Iya. Oke, la kumande bukan. Jadi kameramen lagi bukan di. Oke. Mai la kumande patuan di dolo la. Kumande ke di, betaku. Oh, inda tawan. Tara kan itu. Tania, tawaku. Tapi beda isinna. Oh, maksudnya? Beda isi. Isi apa kah ini? Ini khusus. Ini umum. Yang Pantekosta. Oh. Pantekosta. Oh, ada yang khusus. Tidak berdarah, le. Ada yang khusus, ada yang spesial. Iya. Ada yang premium. Oh, berarti kalau Kosta itu ikan, kami ikan. Pemakan yang berdarah gitu, jadi ya, te. Aman. Om. Omnivora te sampingku na kande. Ada ikan di samping, ya. Mak. Oh, mak, mak. Oh, mak. Mak toh. Apa kau nak pakai? Buka iki kan, ya, buka dulu makanannya, Kati. Kalau Om, oh, ya. Kita spill dulu makanannya Om Kadi. Om Kadi kan. Kadi, coba dulu kita buka makanannya Om Kadi, guys. Kadang Pantekosta, kadang sushi teh, kadang alekum, kadang juga alekum. Oh, jadi Om Kadi ini tidak tahu kalau emak bilang Adi makan begini ya. Dia kepercayaan, tidak. Dia kepercayaan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ya. Dia mengikuti situasi. Iya sih, situasi dan keadaan. Jadi dia orang pengertian itu kan, jadi. Oh, kotta te, guys. Kotta pakai ikan le. Ya, ikan. Na kaddi apa ya kaddi? Ya, saya mama bena anak wa. Kamu kaddi, kaddi. Eh, sangat susah kita kaddi. Iya. Ae, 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 ae. Oh, kumene ki adi. Oh, kumene ya. Oh, kaddi koddo na apa kaddi na kolombos. Oh my God. Guys, ya. Sebentar baru saya makan karena baru habis. Oke, tak bertahan kolombos. Dua ini, dua. Dua kolombos. Bilang abangku kono. Kaddi, temo kolombos ni, Mak. Temo kolombos ni, Mak. Iya. Oke. Ada tahu. Opi juga mau makan mi. Lapar mi Opi, jadi kita sambil makan sambil. Wah, coba kita buka dulu makanannya Ompit. Apakah ini? Wah, makanan anu juga ya, makanan umum. Ya, umum untuk Kristen maksudnya. Mahal beras. Mahal beras. Mahal beras, jadi kami sekalian makan siang. Tidak ada ya, Pak, buku nanti. Tallu na. Oke, mene kaddi ya, oke, mene kaddi. Iya. Ini kotta. Mak, mar mak. Oh, lebih kurang mak. Mami yang buku mana kaddi? Mau bagi pira tu kande, Om kaddi. Oke, Francisca, Marinda. Pada kaddi na kolombos. Oke, Oni Sanggo. Ah, mak demo. Demo kuan na Paul tu, eh. Susi na te. Pak Adi, susi te. Belum bisa. Kita sarapan dulu baru makan. Oke, kawan-kawan semua, terima kasih banyak ya yang lagi memantau dari rumah sakit, Pale. Kawan-kawan sekerjanya Ibu Suster Anastasia. Semoga kalian semua Aku biasa makan pagi. Susah, tidak biasa kak makan pagi. Sehat selalu. Sampai jumpa di live berikutnya. Ya. Sampai jumpa di live berikutnya, masih bersama Kaddi dan kawan-kawan mak dari Tombang dan sekitarnya. Kaddi sementara menikmati sarapan pagi. Oke, terima kasih kawan-kawan. Oke, inilah Inilah kami. Inilah siaran Sangalla TV Republik Indonesia yang dipancarkan secara langsung dari Bebo pada dengan ketinggian, ketinggian empat pohon bambu, empat pohon bambu pada frekuensi UHP 771 MHz. Ya. Sekali mengudara, 2-3 hari menghilang. Oke, Milke Promo Tex Pro, ya, oke. Sekali mengudara, 2-3 hari menghilang. Pak Ben pernah lihat tadi di Ganda Batu. Oh, iya. Ini kan ini di mana ada asap, di situ ada Om Adi. Ada Kaddi juga. Sama Om Pit. Sama Om Pit. Manajer perkadoyan tu ada Om Kaddi. Iya. Master. Jadi kalau ada asap, di situ Om Pit sama asap, gaskan. Kaddi, ya. Ada buaya di situ, ada Bung Kaddi. Jadi kalau ada asap, ada asap, saya mampir jemput Kaddi di rumahnya. Suap-suap dulu, Mak. Oke. Suap. Kaddi Rini Arnold. Suap, Mak. Terima kasih, oke, Mbak, ya. Suap, Mak. Ya, suap, Mak, suap. Kaddi. Mara ko, share ka dorong kule Kaddi. Tae'mo. Oke, aman. Oke. Oke, tahu, terima kasih teman-temannya semua. Ikut semangat budak ya, sudah memantau dari mana pun Anda berada. Keluarga-keluarga yang mantau dari mana-mana. Dengar it, Om Pit. Bisa moro kan dikumanda saba' sulit barra. Oh. Jadi kami tidak sarapan. Iya. Jadi ini nanti makan siang. Beda duka le, bisa ki langsing-langsing lah. Iya. Bukan langsing karena keadaan. Beras mahal. Terpaksa. Keadaan terpaksa, Rite. Iya. Oke, Miliana, kau hubungi ya. Saya selanjutkan makan dulu, Le. Terima kasih banyak ya. Oke, baik, kurre sumanga'. Wassalamualaikum. Amin.